Shi, come on. Sane ni mawie po efee mi naakpɛɛ. Kɛ wɔwie akpɛnɛ, kɛ wɔwie akpɛnɛ, abaakɛɛ wɔmiifee hoo, wɔmiifee nɔ ko tsɔ, wɔmiiwie tsɔ. Come on, nyɛ diɛŋtsɛ nyɛkwɛa nɔ ko. Nɛgbɛ wɔyɔɔ? Wɔyɛ Greater Accra, and this is Kwame Nkrumah Museum. You see, kɛ ona sɛɛ, come on. Bo diɛŋtsɛ, come on. Bo, come on, come on, come. Akɛ mɛni? Mɛni aŋma? Bo ona nɔ ni aŋma? Yes, bo ona nɔ ni aŋma? Jeee mi, bo diɛŋtsɛ kane, miŋkɛko nɔ ko. Akɛ mɛni? Welcome. Yes, blɔfo kɛɛ welcome. Woezɔ, Ayigbe kɛɛ woezɔ. Akan kɛɛ mɛni? Akwaaba. Wɔyɛ Greater Accra. We are missing totally, being taken out. At least, nyɛŋma mohe, bo obakɛ, aloo at least nɔ ko Ga Dangme ni tsɔɔ akɛ this is Accra. But yes, still, when we talk, they'll come after us. Akɛ wɔmiifee nɔ ko tsɔ. I leave it to the rest of you to judge. Thank you. My name is Nii Ayi, aka Ga Jobi. And mikɛ mibrother onukpa ko yɛ biɛ. And then, what do you think about this thing? Well, I think something needs to be done about it. I mean, we are all one people. So Exactly. They shouldn't choose one person out of the other. Thank you. All right, guys. Take care.